Resep tim mie ayam yang cocok untuk anak usia 9 bulan ke atas yang menggunakan mie sebagai karbohidratnya. Yuk kita mulai. Cara membuat: campurkan mie telur yang sudah matang dengan bumbu halus, sejumput garam, kecap manis, telur ayam kocok, kaldu ayam, dan daging ayam cincang. Tambahkan minyak kelapa, masukkan campuran mie ke dalam wadah tahan panas, lalu kukus hingga kaldu terserap mie. Tambahkan irisan seledri dan sawi, lalu kukus kembali hingga matang. Oh ya Mams, bila Mams berminat untuk membeli perlengkapan MPASI, kunjungi link di bawah ini ya. Nah, itulah resep sederhana untuk membuat tim mie ayam yang cocok untuk anak usia 9 bulan ke atas. Selamat mencoba dan semoga si kecil menyukainya. Terima kasih telah menyimak. Sampai jumpa. Bye-bye.